pa. Epic fail yan. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Noel! Go, message! Nicole. Happy birthday. Wishing you all the best and all the best in life and all the best in your love life and in all the best. Dula tag-farm bill. Nya magdugay mo ni si mong parents. Nya magdugay mo ni kita na siya? Ni B? Ni B? Yok, B yung tinawagan. Ew. Joke lang. B niya magdugay mo, niya makaanak na dahin mo, niya magpakasal na Anak, dahin mo. magpakasal mo, may. Ay, pakasal. Graduate sa uy. Graduate, then pakasal, pila na sad. Malubat na rin yun. Niya, kuan. Anak na dahin mo, nalain ko igsuon. Muro to siya. Para, uy, hapit na ba kaslan si Coco Martin ug si Katarina. And I just want you to know that Ba't ang kasal? happy birthday. Ano, uy? Happy birthday! Wala lang. Wala to siya. Oy, ako nag-ulo-uloan niya. Wala lang. So kami ang naglawas na. Kasi nag-feel-feel. Sige na. Stay happy. Stay there. Okay? Stay pretty. Hi, Noel. Happy birthday. Palayo kami ang God bless you and more birthdays to come. I wish you the best. Happy birthday. Happy birthday, Noel! I wish you all the best. Ayaw, wabaski ka. Oo, na mag-enjoy ang ka sa imong day. Bye-bye. Oh, hello. Ha? Lloyd, doon ka ang cam. Layo gid siya. Layo ka sa Facebook vlog. Hi. Hi. Doon sa isutor. Oh my God. Hoy, wala oy. Anyway, Happy birthday! Gimingan ako sa imo ha, kay wala na ko brother. But anyway, I wish you Na naman kay sutor. Ha, sige sa pamanay. I wish you all the best and I wish you happiness in life and always know nga ako diri bisag ko ano yung story ya. Miss you, bye-bye. Happy birthday. Happy birthday, bye. Hi, Noel. Dulata. Happy birthday. Ano daw? Wish you more birthdays to come. Mama, mag-game over ko. Pusa. Good luck sa inyo ni Ninang. Hoy! Happy birthday, bye-bye! Uli na, mingaw na si Ninang Nimo. Uy, man. Chat, birthday Noel. Regards to mo dia. Ang higas. Uy, si Lloyd! Lloyd, ikaw! Happy birthday. Hey, Roma! Uy, mag-wish na Birthday. mo, Popet. Happy birthday. Wala to, bye-bye. Wala, I love you siya! May message. I love you, siya, siya. Joy. I love you, I love you so much.